Čovek koji je obeležio jednu epohu. Borac za prava Roma. Život i delo Saita Balića. Tare razne forija, kaj on dikhle da amen stvarno kera buti profesionalno, kaj kera buti pi romani kultura i akava breš kerđam, te vakera skromno, amenge možda skromno, ali po reagovanju amare musafirija lenge sine adava izuzetno kvalitetno i izuzetno obilno em šukar, a amen ka nastojina aver breša te avel adava pošukar, poobilnije, pokvalitetnije i svako breš bolje i bolje ka kera adava. Akava dive ka kera svako berš, ko 20. juli, jer odova liljam kad mulo o Balić, odova dive liljam bašo amaro dive, taro amaro amalipe. Akava berš kerđam ađahar, dikhljam so šaj te kera, aver berš ka kera 80 berš, sar ko Niši kerel pe amalipa, kola keren i bavinen pe kulturaki e Romengiri. Me vakerav tumenge, kaj ka aver berš slavina 80 berš, i nek uključinen pe amenge sa o purane, kola džanen sar o društvo, akava amalipe, radinđa, kerđa buti i ko učestvuinđa leste. Amen sijam ki mesno zajednica 12. februar, ote šaj te aven svako dive, phravdi kancelarija, isi amen, i šaj te den amen informacije. A koristinava akava te vakerav tumenge, kaj amen akana na sijam više kulturno-umetničko društvo, sijam društvo kova kerel buti baši kultura, baši nauka, baši škola, em bašo humanitarno delatnost, kola e Romenge najviše valjanel. Amen kerđam akava so obećinđam, kad mulo amaro Balić, kaj ka irana o društvo ke okola riga kola sine kad ov igavđa le. Tumen džanen kaj ko jekh berš rasturinđe o gadže hem o Roma amare ideje, ali odoleske so vakerđam ko mulo than bašo sali, ake avdive odova ostvarinđam. Amen ka kera buti svakone Romea. I svako manuš amenge potrebno i me te na kerav najs tumenge ađahar, već mangav sare te kera buti bašo Roma ko diš. Pa akana da isi jekh masek ko dive amen kera jekh nevo društvo, neve članija. I me molinav sa amare čhaven, amare čhajen, bilo kotar hile, bilo tari sevi mahala, te aven ano društvo Rom Said Balić, te šaj te kera jekh baro ansambl, te šaj te dža te bikna amari kultura, koja ili adobor proširmija ano sveto, koloritno, i koja ili osećajno bašo aver narodo. Avdive amencar si o Sava Ibraimović, ov si generalno sekretari. Phen amenge, Savo, taro akava turnir. Pa turnir zamislimo u stvari kao memorijalni, povodom u čast amaro pokojno predsedniko so sine o Balić Said. Šaj ine te prijavinen, ko manglja šaj ine te prijavinel ekipe, međutim, prijavime štar ekipe, tari Beograd Mala, tari Crveno Zvezda, čhavore nesave i prvo ekipa zvanično so formirimo klub, a me sijum predsedniko, fudbalski klub Rom za mali fudbal, registruimo. Prvo than, u svakom slučaju, me zahvalinama sarenenge, a so igračija stvarno sine i sportski normalno, postojini okova konflikt ki svako utakmica. Nezadovoljstvo i ađahar. Pobedinđa i ekipa, najterni ekipa tari Beograd Mala, a on isto članovija akava fudbalsko klub so me spomeninđum, Rom za mali fudbal taro Niši. Me na džanav više so te vakerav tumenge, o pehari prelazno, znači, akava turniri ka ovel tradicionalno svako berš. Me izvininav ma u ime društva Rom prvo, pošto odori sar o Žika so vakerđa, vršinav jekh funkcija, akate sijum predsednik kluba, izvininav ma sarenenge so akava put ispela ađar. Dži berše, ako del o Devel sastipe, vestipe, ka keda amen i taro Niši, tari Vranja, taro Bela Palanka, predstavnicija, taro sa društvija romane i plus taro Niši gadžikane, te prijavinen ekipe, na vreme ka oven obavestime, aver situacija ka ovel, fale Devleske me nadinav ma baš ađar kad ka ovel. I ka ovel jekh baro tradicionalno turnir. Pa, najpre te pozdravinav akija inicijativa ispred Savez društava Pčinjskog okruga i Savez društva Rom, ispred odborničkog kluba, te pozdravinav akija inicijativa, nevi inicijativa koja vikini pe Društvo Rom pod Saita Balića. Jekh šukar predlog dindo ta amare manuše kova inje stvarno veličina a so sa Roma i ki Jugoslavija i ko celo sveto, da oleso anav uvek ka ol dživdo maškar amende, mada avdive injam ge izuzetno šukar, dželjam, posetinđam oleso grobo i delegacija tari Vranja, tari Niši, normalno, tari još ostala thana. Me izuzetno zahvalinava tumenge i želinava tumenge te ovol zauvek, na samo akava prvo berš, nego više i više berša te legari pe akava anav akale amare velikaneste, Društvo Rom, te del poviše rezultatija nego so ov dinđa.